Nah ini tuh aku mau unboxing paper doll bikinan aku. Dan ini namanya Cutie Doll. Dan aku tuh minta maaf kalau aku tidak nggak bikin video Avatar World lagi ya, soalnya aku tuh baru hapus Avatar World. Baru aku tuh kayak pegel tangan aku bikin rumahnya, bikin itunya, bikin karakternya. Jadi sorry ya. Yaudah mari kita unboxing. Yang pertama di sini tuh ada namanya itu Cutie Doll. Kita buka dulu ya. Tuh. Nah di sini tuh nah itu kan Cutie Doll, doll. Dan ya dan itu tuh warna ya. Baru di sini tuh di dalamnya nah itu ini pintu tuh kaca. Nah kalau dibuat begini tuh kalau kambing tuh dapat hewan. Nah ini hewannya koslet. Nah itu hewannya dari stiker ya. Nanti kalau aku gambar aku mah nggak tahu, cuma bisa gambar kotak-kotak doang ya atau gunting. Nah di sini rantingnya, di sini tuh ada boneka-boneka, ada ininya, ada TV, lampu. Di sini juga ada tuh lampu. Dan di sini tuh ada kayak koleksi mainan gitu ya. Oke. Nah kalau di sini tuh tempat hewan juga, tapi itu kecilan, jadi tapi udah terlanjur dulu nih, jadi nggak bisa dihapus karena di sini tuh ada dapur. Kalau dapur mah di sini tuh bagus-bagus aja gitu ya. Nah di sini tuh ada sendok, dan di sini ada biskuit, dan di sini kayak wastafel. Nah di sini tuh ada kompor, dan di sini tuh ada karpet ya, ya. Kalian lihat aja, soalnya malas kayak bilang kulkas. Lihat aja. Di sini tuh tempat apa tuh namanya, tempat makan ya. Tuh lihat, kalian lihat aja deh. Tuh ini apa? Oke, kalian bilang sendiri di komentar di bawah ini. Dan di sini tuh ada toilet, di sini tuh toilet, di sini tuh tempat cuci muka, mau cuci muka. Di sini tuh lampunya. Di sini tuh tempat buat mandi. Nah di sini tuh ada nama Hello Kitty. Nah di sini ini shower tuh. Nah kalau di sini tuh ada mesin cuci. Dan kalau di sini ada lali, bagus banget. Itu kayak apa yang lupa. Dan di sini tuh rak. Terakhir ini ada tempat tidur sama bagian itu ganti bajunya, tapi aku belum kasih baju tuh, baru aksesoris. Dan di sini tuh ada tempat make up. Nah di sini tuh ada orangnya. Ini aku lihatin dulu. Tuh, kok ya orangnya, sorry kalau jelek, soalnya aku baru pertama bikin ini. Terus ini, nah di sini tuh ada kalian lihat aja. Oke sekian, terima kasih, bye bye.